Al-Quran adalah pedoman hidup nang menjelaskan beragam aturan dari permasalahan terkecil hingga terbesar agar manusia dapat meniti jalan hidupnya dengan kemuliaan wan kebahagiaan. Menurut Ustadz Tajuddin Noor, namun masih saja ada sebagian urang nang hanya menjadikan Al-Quran sebagai pajangan, sehingga rumah nang kaya kuburan lantaran sepi dari lantunan ayat-ayat Allah. Mari kita umpati jeda tarawih nang satu ini. Al-Quran adalah pedoman hidup nang menjelaskan beragam aturan dari permasalahan terkecil hingga terbesar agar manusia dapat meniti jalan hidupnya dengan kemuliaan wan kebahagiaan. Namun sangat disayangkan, masih saja ada sebagian urang nang hanya menjadikan Al-Quran sebagai pajangan, sehingga rumah nang kaya kuburan lantaran sepi dari lantunan ayat-ayat Allah. Karena kadalah mudah bagi seorang muslim nang kada terbiasa membaca Al-Quran secara rutin, namun memaksa membaca itu pun diperlukan untuk membangkitkan semangat kecintaan pada kalam ilahi. Demikian disampaikan Ustadz Drs. Tajuddin Noor, S.H., M.H., wayah menyampaikan tausiahnya di jeda tarawih malam ke-15 Ramadan 1442 Hijriah di Masjid At-Tanwir, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, malam Selasa 26 April 2021. Menurut Ustadz Tajuddin Noor, membaca Al-Quran dengan tajwid nang benar dapat menenangkan hati wan jiwa dengan kedamaian, maka akan membuat kita merasa dekat dengan Allah serta mengurangi kesedihan nang berlarut-larut. Ustadz Tajuddin Noor menegaskan, kita harus berpegang pada Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari, sebab Al-Quran adalah buku nang dikirim sebagai pedoman bagi seluruh umat manusia, sehingga bila kita berdagang menjadi pedagang nang baik lantaran kada mengurangi timbangan maupun ukurannya. Bila berpolitik, kada menjadi politik curang atau money politik karena kemenangan yang didapat kada halal. Ustadz Tajuddin Noor mengajak untuk bersimpuh di hadapan Al-Quran supaya kedamaian hidup wan ketenangan jiwa bisa tercapai. Bila kita berpaling dari Al-Quran, maka hidup akan terasa sempit, maka fungsikanlah Al-Quran, ujar Ustadz Tajuddin Noor, sesuai dengan fungsinya. Maka diletakkan Al-Quran itu setinggi-tingginya sehingga kada sampai lagi kita menjangkau Al-Quran. Akhirnya Al-Quran tidak terbaca, maka berdebulah Al-Quran yang mulia itu. Padahal Al-Quran itu untuk dibaca setiap saat, setiap keadaan, bukan untuk dipajang seperti barang antik di rumah, bukan. Tapi Al-Quran itu adalah untuk dibaca sesuai dengan namanya Al-Quran, bacaan. Rasulullah kan bersabda, "Nawwiru buyutakum bis sholati wa qiraatil Quran." Sinarilah rumah tangga kamu itu dengan salat dan banyak-banyak membaca Al-Quran. Jadi kalau kita banyak salat, salat sunat di rumah itu, dan juga banyak membaca Al-Quran, maka rumah kita itu akan bersinar sampai ke langit tinggi, disaksikan oleh para malaikat. Rumah tangga yang tidak pernah terdengar dibacakan Al-Quran di dalamnya adalah laksana kubur, kata Nabi. Walaupun potongan rumah mungkin mewah ala Spanyol, kalau Al-Quran tidak pernah dibacakan, maka tempat iblis dan setan yang bersarang. Tak heran penghuninya selalu resah dan gelisah. Sementara itu, pelaksanaan sholat tarawih di masjid nang tepat berada di samping Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, dipenuhi oleh warga namun tetap dengan penerapan protokol kesehatan.